السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، معاشر المؤمنين، اتقوا الله تعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. فإنا نستقبل من أيام فاضلة وأزمنة شريفة وموسما مباركا وأوقات هي خير الأوقات، ألا وهي أشهر الأول من ذي الحجة، تتضاعف فيها الحسنات وتغفر فيها السيئات وتنزل فيها الرحمات. عباد الله، اتقوا الله تعالى. أوصيكم بتقوى الله تعالى كما أوصاكم ذلك ربكم في كتابه الكريم، وقال جل في علاه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Yettoore nden tabitanii Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. En yettii Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa waɗɗo ko yettiree. Kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa neeminɗo ndee ɗoo tagoore, tagi ndee ɗoo tagoore. Kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa moƴƴiiɗo e banii Aadam. Kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa giɗo ɓee ɗoo yimɓe. Sabu o nulii oo ɗoo nelaaɗo, nulugol oo ɗoo nelaaɗo no tindini yiɗugol ɓee ɗoo yimɓe. O wi'i, "Wa ma arsalnahu illa rahmatan lil alamin." O nuliraali oo ɗoo si wonaa yurmeende wonande ndee ɗoo winndere. Bal si a yiɗaa goɗɗo, a yurmetaake mo. En seedike wondema alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko kanko tun woni reweteeɗo e goonga. Kala rewuɗo goɗɗun ko acci Allahu subhanahu wa ta'ala, haray kanko neɗɗo rewɗo on o perdi. Ɓaawo ɗun, en seedike wondema Muhammadun alayhi salatu wassalam ko o nelaaɗo Allahu subhanahu wa ta'ala, ko o jiyaaɗo Allahu subhanahu wa ta'ala. Ay ko o nelaaɗo makko la yukadhab, ay ko o jiyaaɗo makko la yu'bad. Oo ɗoo nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yo Allahu ɓeydu mantoore e dow makko, o hisina mo. Sabu non o ittii ndee ɗoo winndere e majjere moolanaande, bal o ittii ɓe e niɓe keeferankaaku, o addii ɓe e giggol e annoora diina Lislaam. No Joomi men wi'iri non ka Alqur'aanul Kariim, yani, "Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, fa anqadhakum minha." On laatinoke hari hiɗon e tonndu yiite jahannam. Allahu subhanahu wa ta'ala dandiri on sabu nulugol oo ɗoo annabaajo. En du'anike oo ɗoo e kala iwtirɗo ɓaawo makko, no ɲentina oo ɗoo sunna makko, no jokka laawol makko ngol, no yondinora, yani, batteeji makko ɗin, haa ɲande darngal darii, immorde e ɓee ɗoo sahaabaaɓe makko, yondinorɓe oo ɗoo sunna makko, e immorde e iwtirɓe ɓen ɗon, e ɓaawo maɓɓe immorde e taabi'iin, e kala jokkituɓe ɓee ɗoo haa ɲande darngal darii. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi wasiike hoore an, mi wasiike on hulugol Allahu subhanahu wa ta'ala. No karamokooɓe ɓen maakiri non, kulol Allahu wonaa ka conci wonta, bal wonaa ka jikkuuji tun, bal wonaa ka golleeji tun, bal wonaa ka ɓernde tun, bal kulol Allahu ngol no wona e ɗii ɗoo fof majji. Kulol Allahu ngol ko ka ɓernde ngol fuɗɗortoo. No Nelaaɗo alayhi salatu wassalaamu maakiri non, "Inna fil jasadi mudgha, idha saluhat saluha al jasadu kulluh, wa idha fasadat fasada al jasadu kulluh, ala wa hiya al qalb." Kulol Allahu ngol ko ton wonta. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Attaqwa ha huna." Kulol Allahu ngol ko ɗoo, ko ɗoo, ka ɓernde, ɓe joopii ka ɓernde. Bal si kulol Allahu ngol wonii ka ɓernde, ngol goongay ka tere, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Neɗɗo on tawa o huuwataa si wonaa ko weltinta Allahu subhanahu wa ta'ala. Bal o gollataa si wonaa ko weltinta Allahu subhanahu wa ta'ala. Bal o wowlataa si wonaa ko weltinta Allahu subhanahu wa ta'ala. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki e hadiis mo Ibnu Mas'ud filli, ɓe yewti sahaabaaɓe ɓen kamɓe alayhi salatu wassalam, ɓe maaki, "Istahyu min Allahi haqqal haya." Hersee Allahu hattirde e hersugol. Ɓee ɗoo sahaabaaɓe ɓe wi'i, "Inna nastahyi min Allah. Alhamdulillah. Menen meɗen hersa Allahu, men yetti Allahu." Ɓe faami hersugol Allahu ngol, kono hersindirten nii hakkundeeji meɗen. Bal tawi ɓee ɗoo ɓe faamaali. E nden ɲannden ko Nelaaɗo wonnoo ɓe yewtude, bal Nelaaɗo faamini ɓe ko honɗun woni hersugol Allah, ko honɗun woni hulugol Allah. Ɓe maaki e hadiis juutuɗo, en raɓɓintinay maqsuudu meɗen on. Nelaaɗo maaki, "Al istihya'u min Allahi haqqal haya yakunu an tahfada ra'sa wa ma wa'a." Ɗun ɗoo no tindina wondema jaa kulol Allahu ngol, si ngol wonii ka ɓernde, maa ngol feeɲa kadi ka tere. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ko woni kulol Allahu ngol, maa ɗun ko woni hersugol Allahu ngol, hattirde e hersugol, ko nde neɗɗo on reenata ndee ɗoo hoore makko, e ko hoore makko nden mofti kon. Hoore nden no mofti ɗee ɗoo gite, hoore nden no mofti koo ɗoo karaho, hoore nden no mofti ɗii ɗoo noppi, hara o ndaaraali ko woni woo. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɓee ɗoo gomɗinɓe, yani yo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yeeto ɓee ɗoo gomɗinɓe, yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen, yo ɓe reenu ɗii ɗoo farjuuji maɓɓe. Allah, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki e hadiis maɓɓe goo, wondema neɗɗo no wowla konngol, hara o wattanaa yila e maggol, ɓe maaki, "Yahwi biha fi nnaari ab'ada mimma bayna al-mashriqi wal maghrib." O muta ka nder yiite jahannam, ko mutirtee hakkunde funnaange e hirnaange. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko woni kulol Allahu subhanahu wa ta'ala, ko fiɓugol wondema alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Allahu subhanahu wa ta'ala, jonnita Allahu haqqeeji makko ɗi o haani hettude ɗin, e denndaangal piiji ɗi kanko Joomi men Allahu subhanahu wa ta'ala o hertori, jonnita Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haqqeeji ɗi ɓe hertori ɗin. Ɓaawo ɗun, ɗee ɗoo tere muuɗun goongina ɗun, ɓaawo ɗun wonda e yimɓe ɓen no moƴƴiri immorde jontugol ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Nelaaɗo, Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i wondema o wasiike ɓee ɗoo feƴƴuɓe moƴƴuɓe, o wasiike en enen kadi en hulu Allahu subhanahu wa ta'ala. Bal o wi'i ko yooɓetee kon fow, ko ɓuri moƴƴude e njooɓa, ko ngol ɗoo kulol Allahu subhanahu wa ta'ala. O wi'i, "Wa tazawwadu, fa inna khayra zadi taqwa." Ko ɓuri moƴƴude e njooɓaaji ɗin fow, ko ngol ɗoo kulol Allahu subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo on, wallahi, so o wuurii ka aduna ɗoo, tawi mo suɓude ko o woola, mo suɓude ko o ndaara, mo suɓude ko o ñaama, mo suɓude ko o ɓornoo, mo suɓude no o huuwondirira e yimɓe ɓen immorde e haqqeeji maɓɓe ɗin, wallahi, ñande yawmal qiyaama, o taway himo mari njooɓa ɓurɗo teddude, njooɓa ɓurɗo mawnude, ɓay ko kulol Allahu haray o yooɓii. Ammaa si tawi o accitirii ɗun ɗoo nii, wa'ii wa si ɗun ɗoo lannditetaake, wa'ii wa si ɗun ɗoo tagaaka fii yo lanndite. Joomi men o wi'i ka Alqur'aan, "Inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula." Tabitii ɗee ɗoo gite, ɗee ɗoo ndarɗe, e oo ɗoo fonndo, ndee ɗoo ɓernde, ɗun ɗoo fow ko lannditoytee ɗun ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Julɗo on haanaa wa'irde wa nii tun, bal himo haani wa'ude wa julɗo gomɗinɗo hulɗo Allahu subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko onon yo gomɗinɓe Allahu subhanahu wa ta'ala, annden wondema hiɗen fewtitude e ñalɗe tedduɗe, e zamanu mawnuɗo, e treeti ɓurɗo teddude, e waɓutuuji ɓurɗi mawnude, ɓurɗi teddude. Ko honɗun woni ɗun? Ko ɗee ɗoo ñalɗe arane, ko ɗee ɗoo balɗe 10 arane e nduu ɗoo lewru donkin. E ɗee ɗoo non balɗe 10, hino sowondira ɗii ɗoo moƴƴereeji e majje. Hino surree bakkaatuuji bonnuɓe ɓen e ɗee ɗoo ñalɗe. Bal hino tippoo yurmeende Allahu subhanahu wa ta'ala nden e ɗee ɗoo ñalɗe. Ɗee ɗoo ñalɗe hino mari ko intee kon khasa'is, piiji hertiiɗi, tawayɗi ko ɗee ɗoo ñalɗe tun woni ko mari ɗun. No jeyaa e ɗun, sabu Allahu subhanahu wa ta'ala o suɓike ɗee ɗoo ñalɗe e ko wonaa majje. O suɓii ɗe kanko Allahu, bal o ɓurni ɗe e ñalɗe heddiiɗe ɗen fow. No Joomi men o wi'iri en non ka Alqur'aan, o tagay kala ko o faalaa tagude. "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Joomi maa no taga kala ko o faalaa tagude. O suɓoo e nder kon ko o tagi ɗon, o ɓurna yoga e mun e yoga. Allahu subhanahu wa ta'ala, o tagi ɗee ɗoo ñalɗe, o ɓurni juma on e ñalɗe ɗen. O tagi ɗii ɗoo lebbi, o ɓurni lewru suumayee ndun e ɗii ɗoo lebbi. Bal o tagi yimɓe ɓen fow, o ɓurni ɓee ɗoo annabaaɓe e ɓee ɗoo yimɓe. Bal hakkunde ɓen kadi annabaaɓe ɗon, o ɓurdindini hakkundeeji maɓɓe. O wi'i, "Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd." Ɓee ɗoo nelaaɓe, men ɓurni yoga maɓɓe e dow yoga. Hay kamɓe moƴƴuɓe ɓen, kamɓe suɓaaɓe ɓen, tawi hakkundeeji maɓɓe no ɓurdi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Allahu suɓii ɗee ɗoo ñalɗe, o ɓurni ɗe tanaa majje. Bal, si Allahu suɓike huunde, o ɓurnii nde e tanaa mayre, o hollii ma nden ɗon huunde no ɓuri, si tawii ɗa ƴoƴi, si nden ɗon huunde Alla tawnii ma nde, haray ko yaa wakkilo rewaa Allahu e mayre, bal hulaa Allahu e mayre, bal wakkiloɗaa fii ko tawidoyaa Joomi maa Allahu subhanahu wa ta'ala e nder majje har ɗa yaafaa. No jeyaa e ko hertii e ɗee ɗoo ñalɗe, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Allahu subhanahu wa ta'ala o woondirii ɗee ɗoo ñalɗe. Bal o woondiri ɗee ɗoo ñalɗe ka teddingol ɗe, kal mawningol ɗe, ka feññingol ɓural ɗee ɗoo ñalɗe. O wi'i, "Wal fajri wa layalin ashr." Qala Ibnu Abbasin wa ghayruhu min al mufassirin, al muradu bil ashri fil aya hiya al ashrul uwalu min shahri dhil hijja. Ko wi'aa ɗoo wa layalin ashr, Ibnu Abbas, oo ɗoo karamokoojo moolanaaɗo, sahaabaajo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhuma, o firi oo ɗoo aaya e ko wonaa kanko wonande firooɓe Alqur'aan, wondema ko faandaa kon wa layalin ashr, ko ɗee ɗoo ñalɗe 10 arane ka dunki, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Joomi maa e teddude mun, taguɗo leyɗeele e kammuuli, taguɗo ko woni hakkundeeji muuɗum, bal mawnirɗo ni, so woondirii huunde, o woondirtaa huunde si wonaa hara ko nden ɗon huunde ko mawnunde. Haray si tawi kon ko woondiraa e muuɗum tawii ma, si tawii an neɗɗo on hiɗa ƴoƴi, yaani ƴettu waqutu maa on, Ƴettu balɗe ɗe Allaahu jonnu maa ɗen, ƴettu duuɓi ɗi Allaahu luɓu maa ɗin, bal wurnitaa ɗen ɗo ñalɗe, si tawii wondema ɗa ƴoƴi. No jeyaa e ko Allaahu hertiniri ɗee ɗoo ñalɗe, wondema e nder ɗee ɗoo ñalɗe, rewɗo Allaahu e majje hino ɓuri, yaani rewɗo Allaahu subhaanahu wa ta'ala ko wonaa ɗee ɗoo ñalɗe. Si a rewi Allaahu e ɗee ɗoo ñalɗe, e ko rewɗaa Allaahu e ñalɗe goo ko wonaa ɗee ɗoo, Allaahu hino ɓurna dewal ngal e nder ɗee ɗoo ñalɗe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no yewti hadiis, hadiis on no ka Sahihul Bukhari, min hadiisi Ibni Abbaasin radiyallahu anhuma qaal: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه ولم يرجع من ذلك بشيء. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, alaa ñalɗe ɗe neɗɗo rewata Allaahu subhaanahu wa ta'ala, ɗe neɗɗo watta golleeji moƴƴi, hara Allaahu no weltori ɗun hattirde e weltagol, ɓuri ɗee ɗoo ñalɗe 10 arane ka donkin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓee ɗoo sahaabaaɓe ɗun ɗoo hawni ɓe. Ɓaa ɗun ɗoo hawni ɓee ɗoo sahaabaaɓe, ɓe lannditii, ɓe inni, enen Nelaaɗo, hay waɗɗo jihaadi, hay ƴettuɗo kaafa mun, yehi warugol ɓee ɗoo heeferɓe fii wurnitugol ngol ɗoo konngol Allaahu subhaanahu wa ta'ala? Bal, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, hay waɗɗo jihaadi fii ɓantugol laawol Allah, si wonaa neɗɗo gooto, maa ɗun gorko gooto, oo ɗoo o yalta ka makko, o yaha waɗugol jihaadi, hara himo naɓori jawle makko ɗen fow, kanko woo jawle makko ɗen hay huunde artataa, ko oo ɗoo tun woni tigi tigi on oo wurnituɗo ɗee ɗoo ñalɗe woni ɓuraa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si tawii wondema ɗee ɗoo ñalɗe ko eɓɓindirteɗaa ko ƴettuɗo wonkii mun kin, ƴetti jawle mun ɗen fow, yehi artaali, ko oo ɗoo woni ko eɓɓindirteɗaa. Hiɗa anndi le kummanankun maa ko honto haa honto, hay a alaa ɗaanaade sabu kummanankun maa. A alaa wallaahi hay ŋoŋude sabu kumma, woɓɓe accino ɗaanagol sabu kummanankun maɓɓe. Ɗen anndi no Ali radiyallahu anhu wa ardah, no o wi'iri non, o wi'i Kumayl, "Almalu tahrisul mal, wal ilmu yahrisuka." Wo an hiɗa ayna ndii ɗoo jawdi, jawdi ndin bimbi e kiikiiɗe ɗa ayna ndi, balɗa ɗaɓɓi ko ayna ndi, kono non ganndal ngal hino aynude ma. Awa musiɗɗo julɗo tedduɗo, tawi a suusataa ƴettude ɗon hay, yaani tataɓal jawdi maa ndin, hara hiɗa mayde. Yaani sakkoɗaa, jonnaa ɗun ɗoo miskinaaɓe Allaahu ɓen, maa funsaa ɗun ɗoo, maa jonnaa ɗun ɗoo, yaani yo diina Alla kan wurnitire ndii ɗoo jawdi maa hara ko tataɓal ngal, ɗa anndi a suusataa ɗun few, ɗa anndi a hewtaali on iimaan ɗon, ɗa anndi ɗa woɗɗondiri e Abubakar, hiɗa woɗɗondiri e Umar, radiyallahu anhuma. Hiɗen anndi Abubakar, wallahi summa wallah, ñande goo Nelaaɗo lanndinoyo mo kala addu jawle mun ɗen wallitoo diina kan. Nden ñanden Umar inni, hande non Abubakar ɓurataa lan. Hande, wallahi. Abubakar oo ɗoo o ɓurataa lan ittugol hande. Umar ko honɗun waɗi? O yehi o naati ka makko, o fecci jawdi makko ndin few pecce ɗiɗi. O ari o jonni Nelaaɗo. O inni Nelaaɗo, hande non mi fecci jawdi an ndin pecce ɗiɗi, mi addi ngala geɓal. Abubakar jaa tawi arino kañun accinoke mo hay arde. Ɓaa Abubakar arino, Nelaaɗo lanndii mo, ko honɗun accanɗaa ɓeynguure maa nden? O wi'i, mi accanii ɓe Allaahu e Nelaaɗo makko on. Tawi hay huunde heddaaki. Kanko o addi fof. An a suusataa ƴettude ɗoo hay geɓun miskinaaɓe ɓen, ko waɗɗi maa kon jonnugol ɓe zakka on, hay ɗun a suusataa ƴettude yaltinaa jonnaa ɓe. Tawi woɓɓe ƴettiino jawle mun ɗen fof, e wonkiiji mun ɗin fof yehi jihaadi artaali. Jooni non ɗee ñalɗe ɗoo no arde. Si a wurnitii ɗee ɗoo, no wewa ƴettuɗo wonkii mun kin e jawle mun ɗen fow, yeeyi Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no jeyaa e ɗayre welsindagol haa ɗee ɗoo ñalɗe ara. Hara tigi tigi on ɗee ɗoo ñalɗe no wa'ni mo wa ñalɗe feƴƴuɗe ɗen. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no jeyaa e ko hertori ɗee ɗoo ñalɗe, ko mooɓondirta kon immorde e dewe ɗuuɗuɗe e ɗee ɗoo ñalɗe, tawata mooɓondirtaa ɗun si wonaa e ɗee ɗoo ñalɗe. Immorde e honɗun? Immorde e ɗee ɗoo julɗe, immorde e ɗii ɗoo korkaaji, immorde e nguu ɗoo hajju. Ɗen anndi nguu ɗoo hajju waɗataa si wonaa e ɗun ɗoo. Ammaa julɗe ɗen, ñalɗe ɗen fow no kafi. Hoorugol ngol, ñalɗe ɗen fow no kafi. Bal, kono hajjugol ngol, yaani ko ɗee ɗoo ñalɗe woni ko hertori ɗun, ɗee wonɗe arde ɗoo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ñalɗe tawɗe no mooɓindiri ɗee ɗoo dewe fow, Bal woɓɓe goo kadi accay haa ɗee ɗoo ñalɗe, ɓay wi'aama ko ɗee ɗoo ɓuri, ɗun le ko goonga, ɓe yaltina jawle zakka maɓɓe ɗen ɓe jonna, wallaahi. Ɗun ɗoo, ɗee ɗoo ko ummahatu ta'at, ɗii ɗoo yani mawnuɗi e dewe fow no hawtondiri e ɗee ɗoo ñalɗe. Ta welsindo ɗun ɗoo feƴƴira maa nii tun. Bal no jeyaa e ko ɗee ɗoo ñalɗe hertori immorde e ɓural. Hino e ñalɗe ɗen, balɗe 10 ɗen, arane ɗen ka donkin, no e majje ñallal wi'eteengal yawmu Arafa. Yawmu Arafa, ma adraka ma yawmu Arafa. Ko honɗun woni ngal ɗoo ñallal? Ko ngal ɗoo ñallal woni ko ɓee ɗoo, yani ɓee ɗoo yahooɓe hajju arata daroo e ngoo ɗoo fello Arafa. Ɓe yetta Allaahu, ɓe mawnina Allaahu, haa Allaahu bungira ɓe, Allaahu mawnina ɓe, Allaahu ƴeewina malaykaaɓe ɓen e maɓɓe, o wi'a, wonaa ɓee ɗoo wi'ino ɗon, si arii ka leydi gaa, yasfikuna dima, ɓe rufindiray ƴiiƴe ko nantata e muuɗum, bal hino ɓe ɗoo ɓe rewde lan, hiɓe yettude lan, hiɓe mawninde lan. Allaahu bungira yimɓe Arafa ɓen. An kadi, musiɗɗo julɗo tedduɗo, an wonɗo ga, tawi a alaa mananku ko yaaraa hajju, a heɓaali ɗun taw, yo Alla newnan kala faalaaɗo. Bal yo Alla newnan julɓe ɓen fow faalaaɗo e mo faalaaka. Ko honɗun wi'anɗen mo faalaaka? Yani ko woɓɓe goo hino mari jawle ɗoo hannde, ɓe wi'a kamɓe ko hajju ngun ɓe sakkitorta, hewtaali taw ko ɓe tuuba. Yo Alla okku ɓee ɗoo fondo, yani tabituɗo. Yo Alla artir fondo maɓɓe on, wallaahi. Sabu ndee ɗoo mayde, musiɗɗo julɗo tedduɗo, nde lanndotaako ko hombo nde aranta. Bal si nde arii, nde ƴettay kaaki kecci e kaaki yurɗi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no e ɗee ɗoo balɗe yawmu Arafa, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala hoorɗo ngal ɗoo ñallal, ɓe maaki e hadiis mo Qatada filli, wondema Allaahu yawtanay mo hitaande feƴƴunde e hitaande aroore. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓe wi'i non, hino jeyaa e ƴoyre neɗɗo julɗo, honɗun? Si tawi tereetiiji ɓee ɗoo commerçant ɓe arii, ɓe tinnoto, ɓe wakkiloo, wano ɗee juldeeje hewtiri nii, yeeyooɓe conci tinnoto, wakkiloo, yaa soodoya conci buy adda, wano yeeyooɓe maaro soodoya maarooji buy ka tereetiiji mun adda. Bal ɓe ɓeyda kadi wakkilaare nden, si tawi ko ɓe dawataano ɓe dawa, si tawi ɓe hirndataano ɓe hirnda, fii honɗun? Sabu traite on o feƴƴay jooni. An kadi anndu traitement an oo ɗoo julɗo hewti, musiɗɗo julɗo tedduɗo, ɗee ɗoo balɗe arane ka donkin, wallaahi ko lannayɗe e nder lahza, wattan yila ta ninsu, ta ninsu, sabu ɗe feƴƴi, yi'a ahlu ta'ati dhahabu bi ta'atihim, wa ahlul fujuri afjaru bi fujarihim. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, wakkilo, rerɗu, hulu Allahu subhanahu wa ta'ala, tabita e ɗun ɗoo, bal ɗun ɗoo no jeyaa e ƴoyre, ɗun ɗoo eno jeyaa e ko tindinta wondema fondo ma on hino tabiti. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى وأخلصوا في طاعتكم واقتدوا بهدي نبيكم صلى الله عليه وسلم كي تقبل أعمالكم. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yettoore nden tabitanii Allahu subhanahu wa ta'ala. En yettii mo kanko Allahu, en jarnii mo. Ɗen torii Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah wownu en yettugol mo, yo Allah wownu en jarnugol mo. No oo ɗoo annabaajo wi'irnoo non, "رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي." En du'anike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En torike Allahu yo Allah ɓeydan ɓe teddungal, yo Allah ɓeydan ɓe mantoore kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. E kala jokkituɗo oo ɗoo sunna maɓɓe, immorde e ɓee ɗoo sahaaba e maɓɓe, jokkiti laawol maɓɓe ngol, laawol tawngol jemma maggol e ñalorma maggol no fota. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Allahu subhanahu wa ta'ala. Annditen ɗee ɗoo dewe e mawnude, ɗee ɗoo dewe e teddude, bal ko sabu ɗee kadi woni ko tagiraɗen. Hiɗe mawni haa ɗe mawni, kono annditu wallahi ko sabu ɗee kadi woni ko tagiraɗaa, ko fii yaa wowtindin Allahu subhanahu wa ta'ala. Joom men o wi'i ka Alqur'an, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mi tagiraali jinna yimɓe si wonaa fii yo ɓe rewan. Karamokooɓe ɓen ɓe maaki, wano Cheikh Muhammad bun Abdul Wahhab, "أي ليوحدون," fii yo ɓe wajjinɗinan ka dewal. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, sa rerɗii non e fii ɗee ɗoo dewe, rerɗu kadi fii ɗee ɗoo dewe maa yo ɗe jaɓe ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Bal, si a darnii suudu ko fii yaa hoɗu e mayru, si a jombii ko fii yaa fowto e muuɗum, Bal si a rewii Allahu subhanahu wa ta'ala kadi, ko fii yo a heɓu tono on ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Fii yo nafe ngal ɗoo dewal maa ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɗun non watta haa ngal ɗoo dewal maa ngal nafa maa ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Anndu an oo jiyaaɗo Allahu ko piiji ɗiɗi, musiɗɗo julɗo tedduɗo, tati alaa e majji. Aranun ɗun ko honɗun? Ko al ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala fil ibadat. Ko laɓɓinangol Allahu subhanahu wa ta'ala nde ɗa rewa Allahu subhanahu wa ta'ala. Bal laɓɓinan Allahu nde ɗa rewa mo. Bal anniyo ko moƴƴi, anniyo ko wonɗaa rewirde Allahu ko sabu makko, ko fii makko, wonaa fii hay e huunde. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la." Alaa hay e gooto mo no golla golle hara mo sabbitii njoddi majje yawmal qiyaama, si wonaa on waɗirɗo sabu Allahu subhanahu wa ta'ala. Joomi men o wi'i ka Alqur'aan, "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddiina hunafa." Ɓe yamiraaka taw juulugol, ɓe yamiraaka taw ittude zakka, si wonaa ɓaawo ɓe laɓɓinanii Allahu subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, annden ko ko wi'etee laɓɓinangol Allahu, ɗun ɗoo Allahu ɗaɓɓi e dewal taw si ɗa waɗa ngal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Innamal a'malu binniyat." Golleeji ɗin ko sabu anniyeeji ɗin woni ko jaɓirtee. Awa ɗee ɗoo ñalɗe e mawnude mun, nde ɗa rewa Allahu e majje, bal laɓɓinan Allahu dewal. Waɗu ko sabu Alla, ko fii yo a heɓu moƴƴere nden ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Naa fii yo a coobe, naa fii yo a mawnine, naa fii yo ɓe wi'i ko Ceerno kaari en nii, ko ɓe woni wurnitude nokkel kaari, ko ɓe woni waɗde nokkel kaari, bal ko laɓɓinan Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndaaru salafuna salih, ɓee ɗoo yimɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, feƴƴunooɓe, wallahi ɓe wattaano gollal ko feeñi kon, si wonaa ɓe waɗayno sufa maggol ko suuɗii. Si ɓe okkiino ɗoo 50 000 ka yaasi, ɓe hulayno ta ɗun ɗon ronke jaɓeede, ɓe yahayno ka gunndoo to ɓe okka kadi 50 000, hara ko kamɓe tun e Allahu subhanahu wa ta'ala e okketeeɗo on. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗun ɗoo fow ko rerɗugol. Fii ta yiingo naatu e golle ɗen, maa fii ta nani nani naatu e golle ɗen, maa fii ta coobeede naatu e golle ɗen. Bal Allahu subhanahu wa ta'ala o jaɓataa gollal, wallahi summa wallah, si wonaa hara gollal ngal no laaɓani Allahu subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe arno ɓe tawi ɓee ɗoo sahaabaaɓe maɓɓe hino yewta fii Masiihu Dajjal. Oo ɗoo aroyayɗo ka aakhiru zaman, o wi'a ko kanko woni Allahu subhanahu wa ta'ala. Kono non fitina makko on hino mawni. O wi'a ndiyan yo ɗan saaƴu, ɗan saaƴa. O wi'a puɗi yo ɗi fuɗu, ɗi fuɗa. O wi'a mawɓe maa maynooɓe neeɓii yo wuuritu, ɓe wuurita, ɓe arta tawa ko kamɓe nii. Fitina makko on hino tiiɗi, hino mawni. Nelaaɗo ari tawi ɓee ɗoo sahaabaaɓe no yewta fii o hino huli. Nelaaɗo maaki, "Lima tatadhakarun?" Ko fii honɗun wonɗon yewtude ɗoo fii mun? Ko fii honɗun wonɗon jantaade ɗoo fii mun? Ɓe wi'i ko fii Masiihu Dajjal. Nelaaɗo sanzi yeeso maɓɓe ngon. Ɓe maaki, "Wallahi, mi woondirii Alla, naa Masiihu Dajjal woni ko mi hulani on. Bal akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirkul asghar." Ɓe maaki, "Wallahi, min ko mi ɓuri on hulande ko oo ɗoo shirku tosooko." Nelaaɗo firani ɓe oo ɗoo shirku tosooko. Ɓe maaki, "Ko ngoo ɗoo yiingo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wallahi, ko hannde ko njelo e yimɓe ronki naatude e ngal ɗoo dambugal. Bal ɓe ƴetta miliyonji jawle, jawle ɗuuɗuɗe, ɓe funsa, ɓe okka. Wallahi, hara ko ɓe waɗi kon ko moƴƴere, kono hara ɓe haɗaa nden ɗon, yani moƴƴere. Fii honɗun? Sabu gollal ngal laaɓanaali Allahu ka fondo. Mo an Alla okki jawdi, mo an Alla okki ganndal, mo an Alla okki cemmbe, wallahi, wurnitir ɗun ɗoo Allahu subhanahu wa ta'ala, wurnitiran ɗun ɗoo laɓɓinangol Alla. Anndu ko ɗee ɗoo geɓe tati woni ko na atoytoo naatude ka yiite jahannam, no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewtiri non, sabu ɓe laɓɓinanaali Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɗun ɗoo ko sharti arano on ni. Sharti ɗimmo on ko honɗun? Ko mutaba'atu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Ko iwtirgol ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Gollal ngal ko ngal laaɓani Alla woo, ko ngal waɗiraa sabu Alla woo, si tawii gollal ngal, ngal iwtiraaka ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haray yaa anndu an golluɗo on ko ruttetee ɗun e maa yawmal qiyaama. Nelaaɗo maaki alayhi salatu wassalam, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd." Kala golluɗo gollal, hara yamiroore amen alaa e maggal, Nelaaɗo yamiraali ngal, yaani ɓe yamiraali ngal, ɓe noddaali e maggal, bal ɓe tindinaali woɓɓe goo yo jonnoy e maggal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ngal ɗon ko rutteteengal, ngal ɗon ko rutteteengal jonnitee joom muuɗum. Haray wattanen yila, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuh, wa ma nahakum anhu fantahu." Ko Nelaaɗo on addani on kon, jaɓee jogitoɗon, ko o haɗi on kon tertee, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ka Alqur'an, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Na uswatun, bal ko hasana, kono non ko liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ko kala on tanƴiniiɗo njoddi ka Allahu, haray ko yo iwtir ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hara o sincaali piiji ka diina, o ukkitaali piiji ka diina, si wonaa ko o tawri Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, maa ko Nelaaɗo tindini e muuɗum yo waɗe, sabu ɗen anndi ko Nelaaɗo huuwi kon e ko Nelaaɗo tindini kon yo ƴette e juuɗe woɓɓe goo, ɗun ɗon kadi ko sunna. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu alayha bin nawajis." Ɓe maaki, no woodani on sunna an on e sunna ɓee iwtirayɓe ɓaawo an ɓurɓe feewude, ɗun ko Abu Bakr e Umar e Uthman e Ali, e kala iwtirɗo ɓaawo ɓee ɗoo, sabu jokkugol faamu ɓee ɗoo on, jokkugol peewal ɓee ɗoo ngal, ɗun ɗon ko sunna. Kala accuɗo ɗun, kala accuɗo peewal ɓee ɗoo ngal e faamu ɓee ɗoo on, haray o majji. Dalil men ko ka Alqur'an, Joomi men o wi'i, "Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin." Joomi men o wi'i, "Nuwallihi ma tawalla." Karamokooɓe tafsir ɓen ɓe wi'i, Joomi men o wi'i, "Wa man yushaqiqir rasul." Kala on sertuɗo e Nelaaɗo on, "Wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin." O jokkitay laawol gomɗinɓe ɓen o jokki. Ko honɗun, homɓe wonnoo gomɗinɓe ɓen fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam? Ko as-sahaba ridwanullahi alayhim. Awa jaa faamu ɓee ɗoo on ko iwtirtee ɗun ɓaawo mun. Wallahi no jeyaa e perdi wi'ugol ɗun ɗoo ko faamu Abubakar on ni, ɗun ɗoo ko faamu Usmaan on ni, maa ɗun ɗoo ko faamu sahaaba ɓen ni, min kadi ɗun ɗoo ko faamu an on ni, an ko a hombo? Wallahi, si a wi'i worɓe ɓen no fota, fow no fota, goonga Ustaz Suleiman Koloma, si a wi'i worɓe ɓen fow no fota ko ka maa jooɗiɗaa, maa ɗun ɲande yaltuɗaa ɗoo, musiɗɗo julɗo tedduɗo, a annday worɓe ɓen fow fotataa. En yewtiino, hay annabaaɓe ɓen hino ɓurdi. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم انصرنا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك. اللهم أعل كتابك يا أرحم الراحمين وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اتباعه. أقول ما تسمعون، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.